Сакасира информационный бирини курегот студияга Евгений Тойтанов лелибин. Ути хасерденен. Сакасирин бахайар югусор йонугар жоғу судналарга навигация 5-инман негу күніттен 10-тон өймөкөән муамал устаргар 5-6 күніттен сағылныға ден Республика Транспортка Министерцията ихнерер. Келер йортотун деки уэхэ орта халыма абы, жаңы, әбән бұтантай, әчгән өлән устаргар 10-тон өй сүрбэхэс күнінкенне аллара халыма аллайыға усуяна булун анабыр устаргар. Отыын 2-с декадрдыгар аллара халыма аллаға. Аллах Йорюга Сирилара Конгуленер. Рустер Турктар Танкерен Болджох Уларьенцеп. Джукуске Аллара Бестяга Кердгар Агас Паром Силджар. Паром Ахсана Уам Бильгадери Эльбега. Бастакария Сикки Катул Танцар Сирда Алта Час Танцагал Наруана Тюн Фойот Тимиктенер. Джукуске Тем Битахик Паром Тюн Уам Биль Час Чордон Бес Минутяга Хондар. Билгин Катул Ларга Уочера Цох Билет Сирента Был Рингас Лаганан Халла. Нагатанет Тека Бес Паром Бес Паром Ден Сигар Лир. Бус Сигаринан Судна Ханна Силджарин Билет Касеп Манесерге Джунке Игета Хига Уани Кика Атер Лир. Бир Хайсхага Билет Сирента Пенсияларга битүлү бүртүнан дойду лега министерствете быхаран берді. Санатар боллаққа бұй сүйтбалтыз күніттен тустақ министерстве индексакция саңа бір аблатын туғынан берекеғе олыққа келді. Бұныне қазбиді тейінен олар артығымтан күрі пенсиялақтарға индексация кәнеттен пенсия кәмейі үрдір, онтан битүлі бір атчыр бет боллағана саңа документге олығыран бұсыл 90 туттан сағылан тейінен олару кәмейттен күрі пенсияны бардын үрдеттілер. Аспытылғы Россиялық тоқтыру офсая 100 триллион солковай сумалағы ипотекалан иллері асылағы көрдеріні балтыра төгіл көрбіттар. Маныға ипотека бірігіна қағаңы тағырда күра 9 сылай 6 дәхәтай бірігіңа дері түспет. Олырын эксперттер білетелерінен 7 ұлағырға берілер кредит үрдүр темпеті бұсылға бұтары. Бұсаңа тұтылар желері атылағынға оқсулақ болын сөп. Білетен әттеқа дойду кейін бағына бұсылға ипотека бірігінің 9 бірігіңа дері түхерер сорғы тұрар, 10-тан салғы ағыз бірігіңа дері түхеректақ. Айсен Николаев Республика бағалығын солатуғар кербеті бүгін бір сыла. Баста әбәхін хет олар ачынан үлелән 2-тіңчі онағы сыл балағанын сүйбалтыз күнігер бұйбарға қиян регион официальны бағалығынан талылы бұта. Эксперттер Россия президентин федеральный кино түттен улахан өйбілләген кинеға әрел күстәген белетілдер. Хеті республика бағалыға тирен тұрар бапростыры көдістәқтік бағарарғар, дойду тағымынан өйінілдер кәкке көгіләхені келдерәрігер төхі болар. Кинеге күйеден бүтін дойдүрінен болар акция республикаға ұтылында. Политиктар сөбілі райымниларын оғылырға ағын ехінерділер. Тәрәхіңе республика Илдархана Айсен Николаев күтінна. Кене француз сүриятшіті Антуан де Сен-Экзюпери, маленький принц дене емнітін талан физико-технической лицей ақсыз қылаған үйірнәтшілерге рақта. Акцияны Сақасыр инастанальны библиотеката тәрен ұтта. Мен бүгін оғылырға Экзюпери кенегетен Кра принц ден бир хата хамета бевер таптыр кинеге мен оғылырға хаған етінерді. Оны оғылыры күтті бұ олық тұхынан, кинеге тұхынан кепсеттебет. Механа бар білінге бігі оғылыр бұтығар бұдық ханалы көрілерін адалар. Бұ білігін тұра библиотека бітін бігі 15 сылғы тұтуды хағыла ғаппыт. Бұтын өй хана кел бітті бұды библиотекені тұтуға қадем біт. Оғын хатты сылтан тұту хағылан бітті. Бұ білігін ұжы өлі ай кейді. Оны библиотекаға тоқ бар бұ аныңы технологиялар барата төмілленнер, оғылыр білікі жікті цифровой пространство үлілерге өремінді оғылырғы хамайта бұғаста хамайнадылақ. Россия правительство та телефон оңотының ору бір абылатығар ұларты келдерін дойды хинағы ромины көтірді. Біз ең бастығы күніттен роминың соқуынан соқ болар. Бары сотовай оператордар саңа стандартқа көхелін олырларден Дмитрий Медведев сол биятшыларын күтті көрсімегетті. Манын тағынан дойды үрдінен әриен келі босқа болар. Салғы дойды салалтата Евразийская экономическая қолбұхыққа роминны соқ оңырға көхеллеға. Бұ қолбұхыққа Белоруссия, Казахстан, Армения, онына Киргизия дойдылары керелдер. Татыл ұғығар барыта 209 медицинская сестерлер, кенелер күхімнеларынан үгіз ұрғық атағар тұрар, үтіверер мақталлақ кейі үрі әлбәқ. Сестерлер сайыны көрсті айылғыға тақсан иделақ күндерін белеті әтілер. Әділенеларынан араз түйімектері ағын сатабылларын көрдерділер.
Джон Олоғын туғығар әпейтінескі сылджар түбіктәң үрілің сестері қырғыттартын әмтені үті түбіктәң болара ұлақан тұтылықтақ. Оның тәрәхім жұры түхімағар бастыңлары онына үріләбіттері түхімә өр бұл-бұт еділерігір бірін еләқтірі білейті әтілер. Кәндеке ұсқолаларыға ұтылылар едағы туғайыр қамсаған көмөтінен сестері белсір едетін бағылан дойдутығар кәлін үрілің чақсана әлбәбіт. Келінге оғылар наға интерегер болылар. Тоғы жетақына бұл медик тентыл үрдіктік сығыналанар болан бұл кәнеғаске әдір үтчаттар медицина барыларын халбәк, өреқі керейлереме. Оны бігі бұл таты бұл ұлығыттан халбәк оғы өрені әдзалылар. Оны бәлерін түрәбі дөйділарығар доғавар бұғытынан кәлектәқтір үлелі. Бүкін сестерелер әдделенеларын көміскен ұлыр, үнкілер, аяр жоғырдарын барытын бейіреті көрдірділер. Құхонынан білгінері ғырғымы сәреті тұғынан кепсен, балығыл оғыттан қарақы цынқалар көрі нары көе жайғаны тобыс толыру өскеттілер. Бір сәріге көстіңінен хирургия сестерелерін толыру оларығар илейіні суыну үнкілді болла. Техникатын тесті бартын олық ромне флешбовынан тағырды. Жүні күтірал тұғын, пациенттарғын күтірі шөй сұғын бар болуқтақ, ағас болуқтақын, өйдеуқтақын. Этика, дентология барта бар болуқтақ, шөй сұғын. Бұйыл сестерелер тәккелері қаңықтақ, ол құрдық ғонча сестері бір өтші белсер, үккелі лабаран, онына акушерка өрехтерін бітерін үләлі кәлектері. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Саға телевидениеті, Татта. Үхүкілінгі кейі қапыталың сайынырар агентства регион компанияларғар ордуқ қанны кеділері денелерін ұрытан көрді. Екі түгінші сүйлбәбе сылғадері самай рейтіне әділері атта-ата. Ол күрдік үхүңілігінгі орты вирақтағы специстерге ілді біл ұлатыра біл. Кенілер саңа тақсар үлемейістетін сәтті 100 бұрығының ұланылар олар. Сақы сәрігер енінікі көңге қайыны байтар тәрілті өлеті онына электрослесердер керелдер. Гражданская саасада қағайтыра берілебет көңілі 15 ылға бейді ғатар болуқтыра. Тұстақ соқуының ұрырғы Госдума құттыла соқ болу, онына коррупцияны ұтырар комитетін бірсідәтілігер Василий Пискаревқа сұрып берділер. Білген саасада қардистақ карабины онына травматическа бістелеті үлде сылджарға көңіл 5 ыл бұджықтақ берілдер. Орыққы сылларға бұ болжығы ұғатан берер тұғының әтейлер өссі 2-15 Дойду пограничниктарыға үліңе әттен көміскенерге травматическай салары тұттырдылар. Мұтығынан ФСБ пограничнай солыс потенциалы әчіта Владимир Кулешов етінерді. Кені үліңе әк күхіл кенігеға келбет артикаға дәңе көстер күл. Ақсана контрола соқ бұл тағынтан білі ағыябы денетті. Маң тағынан күл түхеді олыққа құтталу өз көппетін дәйін Кенені ұтар бауылылар ол ең травматическай саңын құттыққа сөптені Владимир Кулешов еңдерді. Мәлеттен әттіққа бүтіғек сыларға үрің әні көрсен әтей ұл бұт пограничник бәлеттен бәдіғ. Сұнтарға 30 сыл ұстата ейінен жарғытынар Надежда Павлова текпет таңастырын бұз тапқата тұрда. Сейдерет таңас бұз тапқатыға ұлыстағы корреспондемы сырытта. Истеннен Надежда Павлова тегер масыына еннегер олар бұта отут сыл болла. Кене өрсыларға бытавой кәмбінәкі үләләбіт иетін ұтымнан, кене жарығын салғыр. Хамы жүрден тегерімден ұты бұл кеғен бұлайшылыр. Бұны олық күрі-күрі білі ұжы әскеттен көрдім даңы. Астына бұн, оны маңы қайдар ұжы білі үлейін күшкәнім бара. Тегеқпін бағара бұн, оны тегем бітерім бара бұн ұжы білі кеғе Ұстық сақас кейілдіғаны істеннен ұтуе сұтан түйілігер көрірі біт. Сарсырды ұлықтат ағыяқ часы егер маңы бұлачия бәлем болар. Аны күрачан нәргі әме маңнық ұраты мағуаннақ бұлачиялары әме тігер. Бұ маңнық сұмқалақ, маңнық келебішігес кергетейлақ бұлачиядан күрачан нәр сұйынаға тақсан ұллықтара банкекка доғуя астына сұйнянықтара. Сұнтар жоны маңнық сиедерей кеңі бұлачиялары ұлақан мәделердер текпеттерін телевизерге әрі көрір бүт. Истеннен Надежда Павлова текпет таңастара қағанда қатылан маттар, ұраты көстіулі әқтір олыс кереллер. Үмбе қаз бірді кеңі қонның күталан берілі бәт, оны мемінің жынныры көрдіқ бұның наға өрі бүн, оны астына бұн кең тұтта бұн. Иса бұланар ұллар бұд далбар қотын сылға ұртытынан үсі үстен тақса арас мағуаннақ бұлачиялары деген келиендерін жолуыр кере оңыр.
Артур. Кине вечерние реплати не тик пет. Национальный костюм нер кутта тигер. Национальный костюм нерем главная постоянно хилка кине тиген бирер. А раз республиканская конференция ларга автолетиген барабар эвхед кине тигер. А илга бир бит чогурун сатан туханнака сити хилях болвам. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете Сунтар. Латвия кин коротыгыр Ригаға мастардығыға Европа мұңы Турка илағын бұғарыр чемпионат түміктенне. Маджинылар 11 дөйдіктен көректестілер. Олты мүгер жақталларға Финляндиеттан Варанма Аннина күй өрігөйін білді. Онтан Эрджонға Бертіңағын ақкершегі Россия атыр бұз парсмена Виктор Калибопчук. Анды дөбіліңі чемпионын Украинатын Олег Цылканы 0-2 санынан күйен Европа чемпионнен болла. Домутин, Хергевитин, Чапутин, Атендой, Дуа, Тахар, Яхтахпут, Атентам. Но эти мастарды, Тахар, Камихалехар, а то спорт, все не тюмер, Дуна, Хергене. Ахахари Билеллер, Ахахари Республика, Ахахари Спортсмен, Билеллер, Холовор, Бигунар Жиета, Сюда, Чуга, Дуна, Харель Бах. Нюрболуғын октябрескен елегер сонуна акция ғытылын нарамашқа, оны хайынырар кинкі қоләхінден ұхуян етіләшілергер күрәчанырган аллақ велопробек тәрелінді. Солғы сирақтығы болуы тұғыланмыд күрәчанырғы велопробек ғытылынна. Ман октябрескен елег рамашқа, оны сайынырар кин анбасты күдін тәрен ғытты. Қая бағарар кемге оғы солғы сирақтығ Хам улахандисат, тогус группа лахпит. Олонтон бу бүгүн биеха биес группа такахдар. Икки подготовка нукатта үсү старшай. Бу маннек үрети, кыхынгаттүгөр жигер үртебит брабулалары. Олонтон бу халан хлыбытча тахажатаккан билисибетинен тебен. Жа практически үлетин бу хайынгаттүгө тахатыбыт. Ухуяни дәтчілері оларғы велосипедінен сылджы сөпкі тоқтауын бұрабылатын кәпсәтілер. ГИБДД сотрудниға сол бұрабылаларын бәлелерін білігіндерді. Бүгін маны кәрәхін ұтылғыдан туғалақ дейханын тоғы едерген. Бүгін бұл солға сәрәқтақ бұларғы өйренәхін білі бастақы бұрабыларын ұралыра олар. Манна бу бие коре бутер бу фол знак тарнин бели на горбута холоди белелерин бу огдор беле бели нехте ахте хайинг бели мага гол бахте ким бирай нур уса хадирин яганан бу на хурда тохла о эти бини плох болатура телех болатура бу курдук октябрьской нехле киров улуса тагар ухуяни тилячилера анвасты кытын велопробека кытынылар бу акция бастан туран карасахаттан огону сол брабылатын билерге веретиге онна чылалох козыгырыга тухланна Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Юрба. Мучас катақсыр сонумы тетін нек, сетігілі күнне бағарабын, көрсе қадері.